Хакасия аалдағы школаларның спортзалларын тыхтир федеральный программада араласча. Аны хоостыра Асхыс аймаандағы Ӧӧк Пилтірі аалның школазындағы спорттаң айғасчаң орында июль айдаң сығара тиксі тыхтағ тоғыстары парчалар. Пу кирекке федеральный, республика паза орындағы бюджеттең 1 миллион 700 муң салковай ахча позылған. Школа 1978 чылда пӱдірілген. Анаң пеер мында килкім тоғыстар апарылбааннар. Хысхыда спортзалда соох полҷаң. Пу ох сылтағнаң 2012 чылда мындағы кӧзенектерні алыстырарға киліскен. Амды тиксі тыхтағны Ағбандағы «Центр труд» пӱдіріг хонии апарча. Олғаннарны хазых чуртасха кӧніктірчеткен тоғынҷылар ол алызығларны кӧп чыл сахтааннар. Батареялар алыстырарлар, полларды тӱзирлер, современный, хайди-да линолеум тӱзирлер, тееннер. Так, электрооборудованиелер алыстырарлар, раздевалкаларда прай душевой кабинкалар полар, туалеттер полар. Сағам алты пӱдірігҷі спортзал істіндегі тоғыстарны толдырча. Пір пӧлікте стенелерні чағып, тиңнир тӱзет саларға кирек. Мында ам даа тоғыс асхынах нимес. Анаң сайал парған поллар орнына бетон урулар. Ікінҷі пӧлиинде олғаннарға кип-азах алыстырҷаң орын пӱдірілче. Прай тоғыстар сағамғы сурыныстарға килістіре иділ парарға киректер. Аннаңар даа пӱдіріг материалларын пеер Ағбаннаң ағылчалар. Кирпичтерді, пу проёмнарда пасха ізіктер полар уже, мында ікі комнаталар тікчелер мында. Пу полды тоже зря ачылас, линолеум спортзалда. Пу тоғыстар соонда мында тимір хабыстыҷаң устар чылығ пирҷең системаны наҷылабызарлар. Электриктер иргілен парған чарытхы палғалызын алыстырыбызарлар. Анзы ӱгренҷілерге паза аалдағы чииттерге спортнаң айғазарға уламох чахсы оңдайлар пирер. Спортзалда свободное время придет чоғыл прай секциялар, уроктар соонда секциялар полча, почти 9 час, 10-ға почти тоос секция. Чииттер, аалдағы чииттер чӧрчелер спортзалзар ойнирға. Понедельникте, вторникте, средада, 8 частаң тоже. Постоянно спортзал тоғынча. Ӧӧк Пилтіріндегі школаның спортзалында парчатхан тоғыстар сентябрь айда тоозыл парары кӧрілче. Мындағох тоғыстар истегі паза Чоғархы Асхыстағы спортзалларда иділ парарлар.